Angosarpo ona, masakwa sa royang no nuan narotisa. Perosha su tiritashuet, akisarsiat kafetusengomata, nuan narpok. Isumakati isumia predipa sakatani atutilatusemi, perosha su takisarsiat atatimutisigadugu, elvi komofia prosentimik, kafariat rapput. Ingerlaniutissaqarpugut suli aaqqikkusutangu amerlaqaat taakkununngalu aamnuki atussuangusukataarluta
Genis record pogimut ilangunnaqarluni misissuinerullinu taap takutippaama nitsup eqqaani ullorissap anaanit itersaq pisuqaanerpaayunngitsoq ukhornarpoq ullorissammi anaanit itersaasuusoq upparnarsarsinnaasuugutsigu pissanganernerujussuussagaluarpoq sumiiffiilli 1000 tilikkuutaanik misissuiqqissaagaqarpugut ullorissallu anaanit itersarsuuneranik takussutissanik nassaangilagut Nessagutamasa, Nunasub, Senanerata, the Inria Tornaranik, Nessuyanakasinaput, Copenhagen's University Timi, Institute for Geovidenskab, og Naturforvaltningemi, Uyarasiudut Adjungti, Christoffer Silas, Videnskab Nakadi Komut og Rapport. Nunatini, Nukitunarpar, Kim Uyarik Lorentzen, Suli, Nukinikir Dorpok, Nudamilu i Minut, Rekord til Rammerpok, Kivitseriatimi, dødløftimi, nalaga fekatiginnammi, rekordtimaanna, tessalerpok 410 kilo. Danna arfiningonnammi uolikkut, timi sartarfimmi, fitnesskielimi, nuummi, angunerarpok. Fitnesskielimik, beginnittok amma Kim Ujarek Lorentzen nimut, tepersersuisok, elän juul, arfiningonnammi uolikkut, pisumik, aakissuussisuuvok. Tämänä Facebook-kikkut streamernakarpok inuit katsotusutakusangin narannik malittarisesset uniokkutikkumanagit. Rekordsilerian narpivok Kim Ujarek Lorentzen nipnunani tamalani maluinakannissa angunjarlugu tässä minunani tamalani nukittunakusattunut kaakkosaasalannissak siunaktaavok. 410 kilo kiverjannere ilimagisemit oqinaarneruara Kim Ujarek Lorentzen koenaarimut taamaoqarpoq.
Nitninik ukiulik sisoraasarluni oqattaasartartoq ukaliq Sledemark maanna Tyskland nimippoq inersimasut unammersuarneranni IPU korpimi peqataalluni. Sisoraasarluni oqattaasernermi inuusuttuaqqat nunani tamalaani unammineri uningagallarput. Taamaattumik ukaliq Sledemark inersimasut unamminerini peqataasarpoq misilittakkatigut pissarsiffigilluakkaminik. Norge Mersuni angusarissaarnersaavoq normu 23 ingorpoq ullorlutaanna ooqattaasarneq anorimit nittaalamillu akornusersorneqarpoq ukioqmanna IPU korpimi peqataaqqaarnera assut iluarisimaarpara pingaartumik ooqattaasarnertaa ooqattaasarnermi tukumanaversaarpunga anori naatsorsorluarumallugu tamannalu imminut akilerpoq ukaleq Sledemark unamminerpillugu jannuarap ulluisafjortnianni oqarpoq nutaarsiassat naatsut nunatsinnersut takoriratsigit nunanit allanit nutaarsiassat maanna saaginnariartigit kiinap kangisinnerusortaanimaani nunap immikkoortuani shantonnimi kultisiortut aqqanermarluk nunap iluani ullut qulingiluassaanni matoorussaaqqasut annaanniarluit annaasiniartartut qillerallutik matoorussaaqqaffiat angusimavaat matoorussaaqqaffiani imeq qaffakkiartorpoq ulorianartorsiortillugillu kultisiortutuatuvit nunap iluaniinneranni qaartoqarnerani kultisiorfiuk isaariaa ayoqusorpoq taakkunani qulit sumiinnersut taakkualu qanoq innersut illisimaneqanngilaq matoorussaaqqasut ullut arlaqartut tusarfiineqaratik kultisiortut ilaat annaasiniartartunut sapaammi nalunaaruteqarput annaasiniartartut allagartamik kangussamik nimerutissiami kultisiortunut nunap iluanut ningitsimmata tamannapivoq Tysklannimi de koronavirusimik qammatinikkingullerni tunillatsissimasut toqquteqarsimasulluummalunnartumik amerleriangaatsiarput Tysklannimi de koronapeqqutigalu killilersuinerit februar qeqqata tungaanut sivitsorniarneqalerput Tysklannimi narakkersuisut siunnersuutissamittut missingiussaanni tamanna atuarneqarsinnaasoq tyski davisiat bel amma nutaarsiussaqartitsivik qootars naalakkersuisut missingiussaannik atuarsimasut allapput niuertarfiit amerlanerpaartaat atuarfiillu killilersuisoqarnerani matoqqaanassapput Tyskland 83 millioninik inoqartoq koronavirusi upernaar tuniluutileruttormat Euroopami nunani aniguilluarnersanut ilaavoq Euroopami qaqqat innermik anitsisartut anginersaat etna innermik anitsivoq italiamili innuttaasut ternumassutigisariaqanngikkaat nutaarsiasaqartitsivik api allappoq naak etnamiit laava aniasoq ulorianerpasikkaluartoq qooqqukkut inoqarfiungitsukkut kuummat ernumalaateqanngitsoq api paasisutissiisutigaa italiami qaqqat innermik anitsisartut pingasuupput USA:n presidentitut Joe Biden amma presidentiputlersortaatut Kamala Harris aqagupingasungornermi ivertinneqassapput Kamala Harris silu California milu senatoritut tunuarnerminut atatillugu oqalugiaatini videokkutsaqqummiuppa arnani siullersaalluni USA:n presidentimut tullersortitut ivertinneqartussap California mi innuttaasut sullissinnaasimagamigit qujaffigai And so I just wanted to say thank you. Oqaqusuppunga quyanaq soorunami inuulluaqqusinngilanga oqarsinnaavungali presidentip tullersortaatut aloorlusi quyaffigerusuppassi tulluusimaarlunga inungorfigisanni Californiaalluq qitornaatut Californiamut sinniisuusinnaasimagama. Kuda Award 2021 arfiningormat aqqissuunneqarmat nipilersortartunik 2019 nimi 2020 milu saqqummersitsisimassunik ilaatigut nersornaasiisoqarpoq 2019 nimi ukiumut nersornaat 2020 milu ukiumut nersornaat tunniunneqartu ilagaat tassa korona aornartorsiutaannera pisutaalluni siorna Kuda Awardsertoqanngimmat ukiunut marlunnut nersornaasiisoqarluni tassaavoq Gert Lübert. Yeah.
2019 med ugivet nationalt gjort løber til Bissarsiara. 2020 mod lukket med nationalt Gustav Lønge Petrosen imod Josef Dachek Petrosen imod Lutte Nyvende Rachlene. I som et løren lagt imod nationalt rapper dagt imod ACM imod Jens Klaas til mod Nyvende Rachbog. Giser du, ni bedre så dagt og rammer ACM imod, ni bedre så gør til en inderunde i dag til ud, ni bedre så gør deres agt og angod Klaasen af Dachkenamik nationalt i Sivok. Ni bedre så dagt ud, når sådan er sådan rammer der i som et løren lagt imod nationalt ACM imod rapper dagt imod Jens Klaas til mod den nye rapport. Jens Kleist medregner med et nibitter sundere med så rutsig i sig retter sig med så iTunes ikke godt nibitter sukker med ikke sig kommer sig til sig bort. Afvinding om med slutter sådan er til sin rettok, er sig en nye slags med fire nyt udslumme. Burak bakbud. Jens Kleist er altså duvok, en slags med fire du i sig slug, nibitter sådan du en udslumme. I music sig for rapport, det sin er du har på rettok, så kommer sig det simpelthen ikke i music rapport. Jens Kleist er altså rapport, en nativ er nok rapport. Har sådan en ung op på, har sådan en op på. Med rejsen i det, ni bliver sådan noget mig, så godt ikke så godt op på. Med rejsen i det, så godt ikke det på, ma har fundet mig slag fundet penge, som er sådan en gave rejsen. I dag går der gør jeg med mig, bliver så godt tak den. At du tog sig ud til dig, nu tager du ind på. At du går bitter, kommer på ikke, ma. Sivisilam bringe gætlang i gang, der var Hans Peter Antonsen i Mjøses Hardokprogram. Ni bitter sorg jeg sig, når du nu er nærmest her, Jens Klaas tip, er du der nærmest op af? Rødbange er slagt spørg af nogle mig, gør af mig, i Mjøses sit starve mig, og der er den nemme at give dig om, der var overhovedske af dårlig mikrofon, mixerering og alt. Bisi ari, da mäkki me rörtä. Ja tohlumme myös kaunikoon. Da tässä on niin pidäkö se olisi johtaa loppuun. Tässä on vahtu. Jens Kleist. Kuten avaat sopinnin omme, tingat sen omme, Jens Kleist. Isimme suonna tytyt, jos on näitä sivu. Kimmäistä nahtaa jo täällä. Piumassa sinne kinnahtaa, niin nyt ääri on kinnissä. Isimme saksia kannan Jens Klaas tip sakkommer sig den i kramet i subunduani, du sammen sen god tid er. Ej, du en sig kuslu, ni bedre sukker min ikke, sakkommer sig til retten i oppå. Sidt jeg også spiller jo kredit den, og sidt det, endnu så du, sidt det en om så godt ting, så ringe ind dem, der er du, sidt det om sakkommer sig ting, om, i det man ikke gør, gider sin næste sæson. Ni bedre sukker ikke vide, jo de andre om ikke Jens Klaas til at have mig, misse dit der oppå. Måske ikke videoen er lagt til ting, at du har en god ung, så nærmest sin dagen i går, at jeg var til Kjælland og Niko var et meget album, der lærer musikvideoer, der er sin navn. Og finde ingen omvældig, ni bliver så tæt, at du ikke måske var nødt til at du tog jeg af mig. Rigtig bare. Så kan man da skal du da til morgen, når den er meget, og nu er jeg slet bare. Kunne der være til mig afvinding om, at når sådan er sådan ret dødt, der var mig. 25.000 kroner ind, ikke engang sagt det om mig. Når sådan er sådan sin rapport. Når sådan er sådan ret dødt, er slet i den udslut mange af ikke bliver lagt ud. Og ret til, når sådan er ret på slut, kunne det mit, når sådan er til sidst i slet, når du nok der afvinder penge, så nødt er slet ikke sådan ret op at amme, som min resten med dig. Uden er du, når sådan er til sidst i dag, at blive meget af så meget dødt. Der er meget lidt lytter, kan du råk, når han er det så opbudt. Så det er simpelthen ikke lige Megan Hansen, nip der så sagt om til sig var. Uagudt, og du tjuter sig ud, og nu siger du også.